Geç kaldın. O kendine çift başlı kurdum pençesi diyen çapulcunun peşine alp çıkardım. Kaya'nın suratını gördün mü? Ben Kaya'nın o donuk suratını yıllardır görürüm. Ben onu mu derim? Hanımız çapulcuyu bulma görevini sana verince... Kaya anasının kucağına koşacaktı neredeyse. Onu derim. Belli ki han baban sana çok güvenir. Kendisinden sonra senin Gökkan olmanı dilerse hiç şaşırmam. Hem Hem? benim babam da çok sevinir. Eğer bir gün Kaan ben olursam... neye yanarım bilir misin? Çin imparatorunun sevineceğine. Kaya. Sabah yola çıkacağız. Uyusaydın. Başın mı ağrır? Erimin başını ağrıtan o kötü ruhlar. Gidin şu kurdun pençesine musallat olun. Hem onun çift başı var. Meyicine de musallat olabilirler. O da 9 başlı yılan. Baban Temur'un kılıcından daha çok senin aklına güvenir. Üzülme. Hı?